Ro chini chairman thala. Tony Debbarma a de cha samaya. Chini tongjak bo. Hamya nang no riphai jamo sa twi song. Siha da. Ro nang koi poribar total o 28 poribar no bai o tongbai soho. Siha da. Ro bole mala lai. Bana da, da, romdi. Romdi kaisa. Khori, khori di ngam. Khori ni. Khori. Je bo oro ni. Khori kaham ro phuka di. Taka di, taka di. Ai, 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 hai, hai. Hai, hai, da toi. Bas. Hari, bhai, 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 bhai. Da, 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 da. Ro somrok maro pa tong payu do. Chan ma murma bermai te. Ari ate ni ati ke obor. To samo. Nang ti mai rong tong ko. Kok buina sari. Sa ha. Te bosta thang tong ko. Kok buina sari. Role kri kha, ro kha, stop kri kha. Nang tao chatman mai rok kha de. Belai kheno chini media channel rokno hambai ma rwo. Chwng tini, chwng tabuk oro Rosidas Vaishnav Para JB School ni rwngnokhlao bachalaijak. Ani logi tongo chini borom gwnang MLA, mo elakani Sanjoy Manik Tripura. Chini borom gwnangjwk EM Ma'am Dolly Reang, tai chini West Zone ni chairman, chini Tony Debbarma, Joint Chairman Biswarai, tai chini oro joto leaders rok oro chini tongbaio. Chwng tini phungni simino mo amchaio phailaimani, phaiwi chwng nukha. Chwng berai laikha, puila o Tithomukni Dakmura o. Aro khub kwbangma family no aro bo borok o bongni nok huk rok effect wngwi aro ma tongbaikha. Abo hai khlaiwi chwng gurite gurite tabuk noita jaga, noikhan jaga o chwng thangkha. Kuno jaga himkha, kun jaga lama gana, kun jaga khaiba belai dera obostha khlai tongbaio. Taibo, chwng taibo tabuk chwng thangnai Omorpur tei Ompi o. Jese horpang thung, chwng aro bo thangnai, oro bo tai kainwi tongkho. O tai kainwi jaga gurinai. Chwng nukha kuno kuno jaga o sorkari kisu kisu kormochari rok obebebohar khaimani. Obebebohar rok khe omono bongni nok huk si kwrwi gra kho. Norok thangbai siri, thangbai siri, thangbai siri. Tabuk oro bahai khe rwkhlai tong borokno. Ebong borok porjapto porimane je relief camp o je rina nangmani, manwi khwnwi je rina nangmani, abo bo rijak mani chwng nukya. Twi rok je rimani a twi nwngnani jogyo ya, twi belai kheno hamya. Hingkhai suda abo simi ya, oro o chwng nukha je somotolo je bebohar khlaio, somotolo je dabi dawa rio, je jara relief camp o tongnai rokno. Kintu chini kami amchai ni chini borok rok ni aro khe aptwi rok chwng nukya. Aro rignai sari rwo, oro rignai rina kok. Aro gas rwo, oro bo gas rinani kok. Aptwi rok khai borokni birat khe lapse nukjagwi tongo. Khe boni bagwi no nongni bisingtwi chwng koina muchungo rajyo sorkarno. Omo hai ta khlai di. Jotodin porjonto borokni nok huk tang ribaiya sak, ba ontoto bokhorok kuno rokom bathagwi no phano jaga rimaya sak, borokno omo hai khe omanobik babe rwkhlaina tang thung, obo chwng dabi khlaio. Ebong je je nangmani porjapto poriman abo rinani wngthung, protekti joto tongmani relief camp tongmani a jagao thik thik babe health camp bo khaina wngthung, bleaching powder theke chengwi nai aro chwrairokni bagwi dudh rok rinani wngthung, abo chini demand. Ebong je je nangmani manwi jorani bisingtwino rina wngthung, abo wngkha chini demand. Hwnkhe chwng tini oro phaimani hwnkhe TTAADC ni Education Department ni kisisa chubamung, tai chini West Zone ni kisaswk chubamung, chwng tini total jotto jagao no nini mairum kisa misa, mwswk hinwi to chwng siya saya, tarpor nini oro alu, piyaj, moso, berma, akran, som, thok, hwnkhe tarpore chwrairok bagwi biscuit rok kisa misa, kun jaga khe riman, kun jaga rimaya. Hingke amtwi khlaiwi motamuti soyabin toyabin rwina chwng ja manma chwng tini phaisa phatingni phangthungni chwng rwna phaimani. Sudu rina phaimaya, rimani kotor ya. Borokni je dukho durdosano chwng focus khaiwi nokni bisingtwi phano. Ebong chwng state government o bo omo hai kheno sanai, jemon chwng Muksori village ni jonogonni thani chwng khanakha. Chwngno hai khe mang tei bisi brum brum chwng bahai khe soronarthi khe mang thanglai sinai. Chini bagwi ekta permanent ekta solution khai risidi. Je kono jaga phano ekta regrouping, a gana gini je, or je Dumbur twi klaimani gana gini o je kono hatai o phano twlangwi chwngno regrouping khai rinai situng. Abono bo chwng chini borom gwnang MLA, chini borom gwnang EM saheba gang tongo, chwng haino chiti silinai, chwng chini ADC hapang bo omo khe resolution pass khai rwna bagwi chwng sai tongnai.